Wow, lihat nih kawan-kawan. Banyak sekali ya. Wih, kira-kira ini mainan apa saja nih kawan-kawan? Wadidaw, mainan hul. Wow. Manusia kelelawar ya. Batman nih kawan-kawan. But it's good to have you back. Nice. Widih, ada si Naruto juga ya. Mantul sekali. Wow, ini yang besar mainan apa nih kawan-kawan? Action figure X-Men. Wolverine. Wadidaw. Wow. Aquaman berwarna hijau. Cowabunga. Wow, ini yang terakhir nih kawan-kawan. Widih, Falcon. Nice.